Já, stefnu fyrir að fara í Mýrdalshlaupið. Hvað velið ætlið að fara? 10 km. Já, 10 km. Já, hvaðan eru þið? Hafnarfirði. Hafnarfirði. Og eitthvað starfsemi þar í gangi, einhver hlaupahópur eða eitthvað? Já. Í vetur þá, eða haust þá, ég sé að stoflaði Helga Árnadóttir, hlaupahóp. Já. Og í þessum hlaupahóp tæplega 50 manns. 50 manns? Já. Vá. Wow. Og við rúmlega 30 hérna í dag. 33. Já, já. Frábært. Hvernig að hlaupa eins og veturnar á Hornafirði? Hvernig við snjóa og fleira? Sæmileg aðstaða eða þannig? Suðausturlandi náttúrulega snjóléttasta svæði landsins. Já. Þannig að yfirleitt eru aðstæðnar mjög góðar. Já. Við fengum þetta smá svona klaka í vetur en það ekki stoppa okkur. Ekkert smá, við fengum fullt að klaka í vetur. Já. Og það stoppa okkur ekki, við hlupum bara á nöglum. Æðislegt. Og það var vetrahlaup einu sinni í mánuði. Já. Sem að flestir tóku þátt í. Já. Og þá keftum við. Já. Já, bara æðislegt að æfa sig. Hafið þið verið, voruð þið að byrja í fyrra eða hafið þið verið lengur að? Ég byrjaði að hlaupa 49 ára, nú ég 59 ára. Já. En þetta fyrst skipti sem ég svona markvist já. Að æfa. Já. Ég var æfa hlaup áður en ég átti börnin mín sem voru fyrir 12 árum síðan. Já. Og hérna byrjaði svo bara aftur núna eftir áramót. Já. Já, þið hafa ekki hlaupið þetta hlaup áður, er það? Nei, þetta fyrst ekki þið. Fyrsta kefnislaupið mitt. Glæsilegt. Ég fór í Dyrfjalla hlaup í fyrra. Já. Ná fór ég rúmlega, tefla 12. Það var geggja gaman en erfitt. Frábært. Gangi ykkur bara ótrúlega vel. Takk fyrir. Takk fyrir.